Poésie de Stéphane Mallarmé, lu par Jean-Pierre Malo. L'enregistrement de cette sélection de poèmes a été réalisé en 1992 et remasterisé en 2020 par les éditions Audiolib. Les poèmes sont présentés dans l'ordre d'édition du recueil publié en 1914 par la Nouvelle Revue Française. Les fleurs. Des avalanches d'or du vieil azur, au jour premier, et de la neige éternelle des astres, jadis, tu détachas les grands calices pour la terre jeune encore et vierge de désastres. Le glaïeul fauve, avec les cygnes au col fin, et ce divin laurier des âmes exilées, vermeil comme le pur orteil du séraphin que rougit la pudeur des aurores foulées. L'hyacinthe. Le myrte a l'adorable éclair, et, pareil à la chair de la femme, la rose cruelle. Hérodiade en fleurs du jardin clair, celle qu'un sang farouche et radieux arrose. Et tu fis la blancheur sanglotante des lys, qui roulant sur des mers de soupirs qu'elle effleure, à travers l'ensemble des horizons pâlis, monte rêveusement vers la lune qui pleure. Hosanna sur le sistre et dans les encensoirs, Notre-Dame, Hosanna du jardin de nos limbes, et finissent l'écho par les célestes soirs, extase des regards, scintillement des nimbes. Ô mère qui créa en ton sein juste et fort, calice balançant la future fiole, de grandes fleurs avec la balsamique mort, pour le poète là que la vie étiole. Renouveau. Le printemps maladif a chassé tristement l'hiver, saison de l'art serein, l'hiver lucide. Et dans mon être à qui le sang morne préside l'impuissance, s'étire en un long bâillement. Des crépuscules blancs tiédissent sous mon crâne, qu'un cercle de fer serre ainsi qu'un vieux tombeau, et triste, j'erre après un rêve vague et beau, par les champs où la sève immense se pavane. Puis je tombe énervé de parfums d'arbres, là, et creusant de ma face une fosse à mon rêve, mordant la terre chaude où poussent les lilas, j'attends, en m'abîmant que mon ennui s'élève. Cependant, l'azur rit sur la haie et l'éveil de tant d'oiseaux en fleurs gazouillant au soleil. Angoisse. Je ne viens pas ce soir vaincre ton corps, ô bête en qui vont les péchés d'un peuple, ni creuser dans tes cheveux impurs une triste tempête sous l'incurable ennui que verse mon baiser. Je demande à ton lit le lourd sommeil sans songe, planant sous les rideaux inconnus du remords, et que tu peux goûter après tes noirs mensonges, toi qui sur le néant sais plus que les morts. Car le vice, rongeant ma native noblesse, m'a comme toi marqué de sa stérilité. Mais tandis que ton sein de pierre est habité par un cœur que la dent d'aucun crime ne blesse, je fuis pâle d'effet, hanté par mon linceul, ayant peur de mourir lorsque je couche seul. Là de la mer repos, où m'apparaissent offense une gloire, pour qui jadis j'ai fui l'enfance adorable des bois de rose sous l'azur naturel. Et plus là, cette fois, du pacte dur de creuser par veillée, une fosse nouvelle dans le terrain avare et froid de ma cervelle, fossoyeur sans pitié pour la stérilité, que dire à cette aurore au rêve, visitée par les roses, quand peur de ces roses livides, le vaste cimetière unira les trous vides. Je veux délaisser l'art vorace d'un pays cruel,
et souriant aux reproches vieillis que me font mes amis, le passé, le génie et ma lampe qui sait pourtant mon agonie, imiter le chinois au cœur limpide et fin, de qui l'extase pure est de peindre la fin sur ces tasses de neige à la lune ravie d'une bizarre fleur qui parfume sa vie transparente, la fleur qu'il a sentie, enfant, au filigrane bleu de l'âme se greffant. Et la mort telle avec le seul rêve du sage serein, je vais choisir un jeune paysage que je peindrai encore sur les tasses, distrait. Une ligne d'azur mince et pâle serait un lac. Parmi le ciel de porcelaine nue, un clair croissant perdu par une blanche nue trempe sa corne calme en la glace des eaux, non loin de 3 grands cils d'émeraude, roseau. Le sonneur. Cependant que la cloche éveille sa voix claire à l'air pur et limpide et profond du matin, et passe sur l'enfant qui jette pour lui plaire un angélus parmi la lavande et le thym, le sonneur, effleuré par l'oiseau qui l'éclaire, chevauchant tristement en géniant du latin sur la pierre qui tend la corde séculaire, n'entend descendre à lui qu'un tintement lointain. Je suis cet homme. Hélas, de la nuit désireuse, j'ai beau tirer le câble à sonner l'idéal, de froid péché s'ébat un plumage féal, et la voix ne me vient que par bribes et creuse. Mais un jour, fatigué d'avoir en vain tiré, ô Satan, j'ôterai la pierre et me pendrai. Tristesse d'été. Le soleil sur le sable, ô lutteuse endormie, en l'or de tes cheveux, chauffe un bain langoureux, et, consumant l'encens sur ta joue ennemie, il mêle avec les pleurs un breuvage amoureux. De ce blanc flamboiement l'immuable accalmie t'a fait dire, attristé, ô mes baisers peureux, nous ne serons jamais une seule momie sous l'antique désert et les palmiers heureux. Mais ta chevelure est une rivière tiède, où noyer sans frisson l'âme qui nous obsède et trouver ce néant que tu ne connais pas. Je goûterai le phare pleuré par tes paupières pour voir s'il s'est donné au cœur que tu frappas l'insensibilité de l'azur et des pierres. L'azur. De l'éternel azur, la sereine ironie accable, belle indolemment comme les fleurs, le poète impuissant qui maudit son génie à travers un désert stérile de douleur. Fuyant, les yeux fermés, je le sens qui regarde avec l'intensité d'un remords atterrant mon âme vide. Où fuir? Et quelle nuit hagarde jeter, lambeau, jeter sur ce mépris navrant. Brouillard, montez, versez vos cendres monotones avec de longs haillons de brume dans les cieux qui noiera le marais livide des automnes, et bâtissez un grand plafond silencieux. Et toi, sors des étangs l'étéens et ramasse en temps venant la vase et les pâles roseaux, cher ennui, pour boucher d'une main jamais lasse les grands trous bleus que font méchamment les oiseaux. Encore, que sans répit les tristes cheminées fument, et que de suie une errante prison éteigne dans l'horreur de ces noires traînées le soleil se mouant jaunâtre à l'horizon. Le ciel est mort. Vers toi, j'accours. Donne, ô matière, l'oubli de l'idéal cruel et du péché
à ce martyr qui vient partager la litière où le bétail heureux des hommes est couché. Car j'y veux, puisque, enfin, ma cervelle, vidée comme le pot de phare gisant au pied du mur, n'a plus l'art d'attifer la sanglotante idée lugubrement bâillée vers un trépas obscur. En vain, l'azur triomphe et je l'entends qui chante dans les cloches. Mon âme, il se fait voix pour plus nous faire peur avec sa victoire méchante et du métal vivant sort en bleus angélus. Il roule par la brume, ancien, et traverse ta native agonie ainsi qu'un glaive sûr. Où fuir dans la révolte inutile et perverse? Je suis hanté. L'azur, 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 l'azur. Brise marine. La chair est triste, hélas, et j'ai lu tous les livres. Fuir, là-bas fuir. Je sens que des oiseaux sont ivres d'être parmi l'écume inconnue et les cieux. Rien, ni les vieux jardins reflétés par les yeux, ne retiendra ce cœur qui dans la mer se trempe. Ô nuit, ni la clarté déserte de ma lampe sur le vide papier que la blancheur défend, et ni la jeune femme allaitant son enfant. Je partirai, stymère balançant ta mature, lève l'ancre pour une exotique nature. Un ennui, désolé par les cruels espoirs, croit encore à l'adieu suprême des mouchoirs. Et peut-être les mâts invitant les orages sont-ils de ceux qu'un vent penche sur les naufrages perdus, sans mât, ni fertiles îlots, mais, ô mon cœur, entends le chant des matelots. Aumône. Prends ce sac, mendiant. Tu ne le cajolas, sénile nourrisson d'une tétine avare, afin de pièce à pièce en égoutter ton glas. Tire du métal cher quelques péchés bizarres, et vaste comme nous, les poings pleins, le baison, souffles-y qu'il se torde. Une ardente fanfare. Église avec l'encens que toutes ces maisons sur les murs, quand berceur d'une bleue éclaircie, le tabac sans parler roule les oraisons et l'opium puissant brise la pharmacie. Robes et peaux, veux-tu lacérer le satin et boire en la salive heureuse l'inertie, par les cafés princiers attendre le matin? Les plafonds enrichis de nymphes et de voiles, on jette aux mendiants de la vitre un festin. Et quand tu sors, vieux Dieu, grelottant sous tes toiles d'emballage, l'aurore est un lac de vin d'or et tu jures avoir au gosier les étoiles. Faute de supputer l'éclat de ton trésor, tu peux du moins t'orner d'une plume. Accompli, servir un cierge au sein en qui tu crois encore. Ne t'imagine pas que je dis des folies. La terre s'ouvre vieille à qui crève la faim. Je hais une autre aumône et veux que tu m'oublies. Et surtout, ne va pas, frère, acheter du pain. Sonnet, 2 novembre 1877. Sur les bois oubliés, quand passe l'hiver sombre, tu te plains, ô captif solitaire du seuil, que ce sépulcre à deux qui fera notre orgueil, hélas, du manque seul des lourds bouquets sans compte. Sans écouter minuit qui jeta son vain nombre,
Une veille t'exalte à ne pas fermer l'œil avant que dans les bras de l'ancien fauteuil, le suprême tison n'ait éclairé mon ombre. Qui veut souvent avoir la visite ne doit par trop de fleurs charger la pierre que mon doigt soulève avec l'ennui d'une force défunte. Âme aussi claire foyer tremblante de m'asseoir, pour revivre, il suffit qu'à tes lèvres j'emprunte le souffle de mon nom murmuré tout un soir.